Haiz gorngv nor, ih hnoi hoc dauh wangc siangx nyei jaa oc. Wangc siangx nyei jaa weic zuqc Ging-Sou camv gorx yie mv haih doqc jienv mingh. Nor mbuo gorngv jienv mingh, mbuo porv jienv mingh duqv mi'aqv. Se gorngv oc mbuo maaih wangc siangx nyei jaa, mbuo se haih maaih wangc siangx nyei jiu-baang. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih wangc siangx lingh wuonh naaic, mbuo daaih mv haih maaih wangc siangx nyei jaa oc. Se gorngv mbuo mv maaih wangc siangx nyei jaa naaic, mbuo oix zuqc hoqc ih hnoi. Se gorngv mbuo nyei jaa wangc siangx nor, mbuo hoqc daaih bun mbuo nyei jaa aengx gauh wangc siangx deix. Mv gunv gorngv mbuo nyei jaa hnangv haaix nor, ih hnoi lengc jeiv nyei hnoi, dongh Tin-Hungh oix mbuo liepc mbuo nyei jaa ei jienv Ziouv nyei mouz deic, ei jienv Ziouv nyei waac. Yiem norm-norm jaa oc, maaih deix maaih zoqc fai maaih deix gauh camv deix. Maaih ziangh hoc naaic mbuo maaih hnamv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac mv maaih hnamv. Maaih ziangh hoc mbuo horpc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac mv horpc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc ziex nyungc oc, zeqc naanc fai ni, naanc zingh fai ni, buangh zuqc youh nzauh fai ni, kuonx hnyouv nyei sic fai ni, zuqc mienh zoux doqc fai ni, mbuo jomc daaih ndortv gong fai ni, ziex nyungc nyei oc, maaih ziex nyungc daaih hoic mbuo. Maaih deix baav oc, mv daan hnangv. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc zeqc naanc fai buangh zuqc baengc hnangv i hmuangv oc, maaih ziangh hoc naaic maaih dauh buangh zuqc liuz, ndanc dongz taux mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc nyei baac, mbuo mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun mbuo mv hnamv doic yiem jaa. Buangh nyei oc, se gorngv mbuo i hmuangv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo buangh zuqc sic jaa camv, mbuo corc jaa haih hnamv doic camv. Hnangv butv baengc nor, mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh haih nzuonx seix nyei, mbuo corc aengx jaa hnamv camv faaux. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc oc, zoux mbuo nyei jaa zieqv duqv gorngv jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jaaix. Mv daan hnangv oc, mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo maaih yiem naaiv jaa naaic gengh nangv jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnamv yiem jaa nor, wuov norm jaa za'gengh maaih sic. Mbuo buatc taux haaix norm jaa maaih sic naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv maaih hnamv yiem jaa nyei, yiem norm jaa naaic. Se gorngv mbuo ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh caux zoux oc, mbuo ziouc duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix. Tin-dorngh nyei mueix naaic maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih hnamv. Naaic tin-dorngh nyei mueix, meih maaih nyungc jaa meih duqv seix deix. Mv baac se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo yaac duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix. Kouv, nzorng, mun, maaih ziex nyungc sic hoic taux mbuo. Weic naaiv yie sienx gorngv mbuo mouz norm jaa zoqc deix camv deix oc, mbuo duqv seix jiex nyei. Weic naaiv hnangv nor mbuo se daaih oix juangc jienv hoqc taux oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc maaih wangc siangx nyei jaa. Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo ceix caux liepc mbuo nyei jaa oc. I hmuangv naaic oix zuqc maaih hnyouv zoux ei Tin-Hungh, ziangh weic Tin-Hungh caux bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Oix wangc siangx nyei jaa naaic zuqc hnangv nor. Mbuo oix hoqc taux oc, mv wangc siangx nyei jaa se hnangv haaix nor. Mbuo yaac oix zuqc mangc taux gorngv wangc siangx nyei jaa nyei fangx naaic hnangv haaix nor. Mbiuv nyei, yie gorngv taux ih hnoi yie lengc jeiv oix bun 20 nyungc mbiuv gorngv taux mv wangc siangx nyei jaa, liemh 20 nyungc mbiuv gorngv taux wangc siangx nyei jaa. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor haih ceix wangc siangx nyei jaa. Se gorngv mbuo nyei jaa mv wangc siangx nor, mbuo hnangv nor ceix benx wangc siangx nyei jaa. Maaih mienh yiem naaiv fai gorngv ninh mbuo haiz doz nyei mienh oc, ninh mbuo hnamv gorngv oc, ninh mbuo gorngv, Aav, yie dorng jaa daaih lauh haic aqv, ndongc naaiv gox aqv, hoqc mv hoqc daaih zoux mv cuotv haaix nyungc aqv. Naaic mbuo hnamv dorngc mi'aqv oc. Mv gunv mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh, mbuo nyei jaa ndongc haaix wangc siangx, cong-mengh waac gorngv mbuo jaa hoqc bun mbuo gauh maaih wangc siangx. Se gorngv mbuo mv wangc siangx, mbuo corc oix zuqc jaa hoqc bun mbuo gauh haih zorc duqv wangc siangx nyei jauv. Weic Tin-Hungh oc, ninh ganh liepc jaa. Tin-Hungh nyei waac haih ceix jaa oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Jienv nyei Ging-Sou nyei waac naaic haih njaaux mbuo, bun mbuo gauh haih benx kuv cai-doix, kuv jaa nyei mienh. Baulo ninh yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix mingh taux da'cietv ninh gorngv taux hnamv oc. Oix zuqc maaih naaiv nyungc hnamv yiem jaa, oix zuqc maaih naaiv nyungc hnamv nyei gorn, hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei gorn oc. Se gorngv mbuo buatc taux mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih hnamv yiem jaa. Mbuo buatc haaix zanc maaih sic yiem jaa nor, mbuo buatc taux ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh mbuo yaac mv haih hnamv Tin-Hungh hnangv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih hnamv wuov nor. Maiv maaih mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mv oix mienh hnamv. Maaih haaix dauh zoux auv nyei mienh gorngv, Yie mv oix nqox hnamv yie. Maaih haaix dauh zoux nqox mienh gorngv, Yie mv oix nyei auv hnamv yie. Mv maaih mienh mv oix gorngv ninh mbuo mv hnamv oc. Mv oix mienh gorngv yiem nyei jaa naaic hnamv yie, lengc jeiv yiem jaa naaic. Haaix dauh baac dorng jaa mienh oix ninh mbuo nqox hnamv ninh mbuo, oix ninh mbuo auv hnamv ninh mbuo. I laanh nyei lingh wuonh naaic mv haih wangc siangx. Se gorngv ninh mbuo mv maaih wangc siangx nyei jaa. Mbuo buatc taux se gorngv orqc, mv gunv gorngv meih sienx Tin-Hungh daaih, meih oix wangc siangx nyei lingh wuonh, mv baac se gorngv meih dorng jienv jaa, se gorngv i hmuangv nyei lingh wuonh mv wangc siangx nor, maaih dauh wangc siangx, maaih dauh mv wangc siangx, ndongc haaix zoux hoic wuov dauh fih hnangv nyei. Weic naaiv i laanh mienh aah, gengh zuqc juangc jienv wangc siangx. Ndaangc mbuo oix mangc taux wangc siangx nyei jaa orqc, mbuo oix buatc cing nyei mv wangc siangx nyei jaa se hnangv nor. Kungx zeix Tin-Hungh wuov dauh, kungx zeix mbuo daaih orqc, zeix jaa, liepc jaa wuov dauh Ziouv nyei waac bun mbuo buatc duqv cing gorngv wangc siangx nyei jaa se hnangv nor, mv wangc siangx nyei jaa se hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih jaa nyei mienh, mbuo haiz taux mv deix waac, mbuo dorh mv deix waac daaih benx cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv taux da'yietv jiex nyungc orqc, maiv wangc siangx nyei jaa. Maiv wangc siangx nor, yie mv zien, yie mv oix longc ziangh hoc camv gorngv taux mv wangc siangx nyei jaa. Yie oix gauh longc ziangh hoc camv deix gorngv taux wangc siangx nyei jaa orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mv wangc siangx nyei jaa mbuo hiuv duqv nyei, mbuo yaac buatc jiex nyei. Mv baac gorngv wangc siangx nyei jaa yaac hnangv haaix nor naaic, mbuo oix hoqc taux naaic gauh camv. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh dorng jaa nyei mienh orqc, maaih ziangh hoc mbuo duqv seix jiex orqc, fai gorngv mbuo duqv buatc jiex mv wangc siangx nyei jaa naaic hnangv haaix nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv orqc, mbuo mv buatc gorngv mv wangc siangx nyei mbiuv, mv wangc siangx nyei jaa nyei mbiuv hnangv haaix nor nor, mbuo mv haih simv. Weic naaiv mbuo daaih zuqc hoqc taux, mbuo buatc taux da'yietv jiex nyungc orqc, maiv wangc siangx nyei jaa, maaih nqox maiv hnamv auv, maaih auv maiv mbuoqc nqox. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, mv wangc siangx nyei jaa naaic mbuo mangc taux yietc nyungc naaic, nqox mv hnamv auv, auv mv mbuoqc nqox. Mbuo baaux mv deix nzung ninh gorngv jienv orqc, E^fe^so Sou da'5 zaang 22 mingh taux 25 yiemc, mbuo doqc ninh gorngv jienv mengh nyei. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 19 yiemc gorngv, zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh mbuo. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 33 yiemc ninh gorngv, mv baac naaiv deix waac yaac gorngv zuqc meih mbuo. Meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor. Auv yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox, taaih mbuoqc ganh nyei nqox orqc. Naaiv mbuo buatc taux jaa maaih sic naaiv, mv zeiz gorngv maaih haaix dauh, se gorngv nqox gengh hnamv auv hnangv Ging-Sou njaaux nor, auv gengh taaih gengh mbuoqc nqox hnangv Ging-Sou njaaux nor, norm jaa naaic maaih sic mv baac zoqc nyei. Orqc, mbuo buatc taux mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih nqox mv hnamv auv, maaih auv mv mbuoqc nqox. Maiv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih qiex jiez liuz baamz zuiz nyei sic. Maaih qiex jiez liuz baamz zuiz nyei sic. E^fe^so Sou da'4 zaang 26 yiemc ninh gorngv, meih mbuo qiex jiez mv baac maiv dungx qiex jiez daaih baamz zuiz. Mbuo buatc lorqc, mv wangc siangx jaa naaic maaih qiex jiez camv gorx, ga'qiex cuotv orqc, weic zuqc ganh maaih sic daaih, mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx daaih, mv dienv fai fiuv sic, mbuo maaih ga'qiex cuotv, ga'qiex daaih, mbuo qiex jiez daaih, mbuo baamz zuiz. Mbuo qiex jiez yietc hnoi hmuangx orqc, benx zuiz mi'aqv. Qiex jiez daaih mbuo zoux zuiz. Mv wangc siangx nyei jaa orqc, mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih hienx nyei jauv. Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc gorngv, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei mienh nyei zuiz. Mbuo buatc mv wangc siangx nyei jaa naaic maaih hienx nyei jauv. Maiv wangc siangx nyei jaa naaic zanc-zanc nzaeng jaax. Da'hmz nyungc orqc, Cong-Mengh Sou 21 zaang 19 yiemc gorngv, yiem deic-bung-huaang zungv gauh longx caux nzaeng jaax la'ngopv nyei m'sieqv dorn yiem. Ninh hnangv nor gorngv orqc, liuz E^fe^so Sou da'4 zaang 31 mingh taux 30 gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh yaac guangc laanh zoux dorngc nyei sic, hnangv Tin-Hungh guangc, longc Yesu Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Mbuo buatc duqv cing nyei orqc, mv wangc siangx nyei jaa naaic zanc-zanc maaih nzaeng jaax. Mv daan gorngv nzaeng hnangv, mv baac nauc-nauc nyei nzaeng orqc, ninh mbuo ga'qiex cuotv daaih hnangv nor. Mv daan mbuo buatc taux ninh gorngv heuc mv dungx nouz mienh, mv wangc siangx jaa, mv daan gorngv nzaeng jaax, meih nzaeng nor daaih maaih nouz nyei sic, maaih qiex jiez nyei jauv, maaih nauc-nauc nyei jauv, mv daan hnangv gorngv doqc nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei mv deix zungv naaiv nzutv zunv hnangv nor, mv wangc siangx nyei jaa zanc-zanc nzaeng jaax. Maiv wangc siangx da'luoqc nyungc orqc, maiv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih maiv korv-lienh caux taaih doic yiem jaa orqc. Mbuo buatc taux mv wangc siangx jaa naaic, ninh mv korv-lienh doic, ninh yaac mv maaih taaih doic. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'7 yiemc gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc Yietc liuz nyei maengc oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Se gorngv i hmuangv oc, mbuo i hmuangv yiem jaa naaic, mbuo mv wangc siangx, mbuo mv korv-lienh mbuo nyei auv, mbuo mv taaih mbuo nyei auv, mbuo maaih sic yiem mbuo auv, mbuo daux gaux waac Tin-Hungh yaac maiv muangx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo daux gaux waac laanh jienv bun mbuo daux gaux nyei waac. Weic naaiv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo oix zuqc korv-lienh mbuo nyei auv. Mbuo buatc taux oc, mv daan gorngv korv-lienh mbuo nyei auv hnangv, mbuo yaac oix zuqc taaih mbuo nyei auv. Mbuo haiz jiex m'jangc dorn nyei mingh taux ndau gorngv taux ninh mbuo auv nor oc, gorngv daanh fai haaix nyungc oc, mv baac yie buangh zuqc camv nyei dongh ninh mbuo gengh hnamv ninh mbuo auv mienh aah, mingh taux ndau ninh mbuo gorngv nyei waac naaic bouh ninh mbuo nyei auv. Gorngv nyei waac naaic ninh mbuo ceix ninh mbuo nyei auv. Mv zeiz caaiv njiec, mv zeiz gorngv aiv. Yiem dorng zuangx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo gorngv waac caux ninh mbuo auv naaic ninh mbuo gorngv daaih taaih nyei, tongx nimc nyei, hnamv nyei. Mbuo buangh jiex mienh nyei yiem ndau caux ninh mbuo auv gorngv waac naaic mbuo buatc oc, ninh mbuo gorngv aiv ninh mbuo nyei auv, gorngv caaiv ninh mbuo nyei auv hnangv nor, yiem dorng zuangx hnangv nor. Mv baac weic zuqc hnangv nor maaih mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih ninh mbuo mv korv-lienh, mv taaih doic yiem jaa. Maiv wangc siangx nyei jaa weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc lorz dorngc jaa. Maaih camv nyei hnangv nor. Cong-Mengh Waac 31 zaang da'10 gorngv, haaix dauh lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Mv wangc siangx jaa weic zuqc mbuo longc dorngc oc. Mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc Samson oc, mbuo buatc yietc dauh zoux nyungc zeiv. Se gorngv mv wangc siangx jaa naaic weic zuqc lorz dorngc mienh yiem jaa oc. Mbuo buatc taux m'deix mienh mbuo mangc daaih ninh mbuo mv horpc zuqc dorng jaa oc, weic zuqc mv gaengh dorng jaa zungv maaih ziex nyungc sic aqv. Dorng daaih gauh maaih ziex nyungc sic aqv. Lorz nyei duqv nyei ziangh hoc, Ging-Sou nyei gorngv haaix dauh lorz duqv ziangh horngh nyei auv, maaih eix leiz gorngv ziangh horngh nyei auv naaic aqc duqv lorz nyei hnangv jiem-buv. Janx nyei waac gorngv haaix dauh haih lorz duqv jiem-buv, jiem-buv naaic yiem wuov ndau maaih nyei mv baac mv zeiz hungh hec duqv, oix zuqc lorz nyei. Weic naaiv oc, mv daan gorngv lorz duqv m'sieqv dorn zoux jiem-buv jaaix nyei hnangv oc, lorz dorngc hnangv. M'sieqv dorn lorz dorngc nqox yaac fih hnangv nyei. Mbuo buatc maaih ziex dauh oc, dorngx nzunc, laaic duqv gorngv nzunc nor ninh hoqc duqv aqv. Dieh nzunc aengx dorngx nzunc, laaic duqv hoqc duqv aqv. Liuz dieh nzunc mbuo buatc taux mv wangc siangx jaa naaic weic lorz dorng dorngc mienh yiem jaa. Lorz duqv ziangh horngh se mv zeiz hungh hec lorz. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh, bangc taux yiem maaih dauh doic nor, yiem dieh norm deic-bung naaic ninh mbuo lunx nyei, ninh mbuo dorng jaa nzengc aqv. Yiem maaih dauh doic ninh gorngv ninh duqv 26 hnyangx aqv. Ninh daux gaux zuov Tin-Hungh bun ninh haih lorz duqv dongh Tin-Hungh dorh daaih bun ninh. Hnangv mbuo buatc oc, Tin-Hungh dorh Haawaa bun Aa^ndam wuov mbuo buatc oc. Hnangv Tin-Hungh paaiv wuov Apc^laa^ham nyei bou mingh lorz auv bun ninh nyei dorn. Ninh gorngv taux hnangv nor oc, weic zuqc ninh gorngv ninh haiz taux yie douc taux doz, ninh gorngv se gorngv meih dorng jaa duqv horpc, duqv seix tin-dorngh nyei mueiz, dorng dorngc duqv seix deic nyuoqc nyei mueiz, ninh nyei m'zing duqv buatc taux naaic. Liuz mbuo ganh laangz mbuo buatc nyei oc, dorng dorngc, lorz dorngc mienh yiem jaa, weic zuqc cingx daaih maaih jaa mv wangc siangx. Da'betv nyungc oc, maiv wangc siangx nyei jaa oc, mv juangc coux bueix. Naaiv yie gorngv daaih norm ba'laqc liangv haic bun taux mbuo oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv nor, ninh gorngv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'5 yiemc ninh gorngv, maiv dungx laanh zanc laanh. Mbuo mienh waac zungv mv hiuv duqv laanh zanc laanh. Maiv dungx laanh zanc laanh, maiv juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc, maiv juangc bueix i ziex hnoi, weic longc ziangh hoc daux gaux. Jiex liuz naaiv deix ziangh hoc oix zuqc aengx juangc coux bueix, nzauh heix ganh gunv maiv duqv ganh, ziouc zuqc Saadaan nduov mienh baamz zuiz. Maiv wangc siangx nyei jaa maiv juangc coux bueix. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux mienh gox mienh. Mienh gox mienh mbuo gox dauh, wuov dauh njaanh mbui haic, wuov dauh njaanh mbui haic, yie ganh bueix norm coux, yie mv zeiz gorngv taux naaic oc. Fai gorngv i dauh meih njangx mingh njangx daaih dongz haic, yie mv haih, yie mv zeiz gorngv taux naaic. Yie gorngv taux dongh lunx nyei ziangh hoc. Lunx nyei ziangh hoc mv baac meih mingh ganh norm dorngx go nyei, zoux gong oc, camv nyei naaic hnangv nor. Se gorngv weic zuqc ninh mbuo guei baamh gen, mauv baamh gen, fai ninh mbuo oix mingh ganh norm dorngx hnangv mbuo nyei loz-deic-bung nor, nqox mingh ganh norm deic-bung zoux gong fai auv njiec mungv mingh zoux gong oc, zoux douc oc, yiem wuov mungv oc, weic zuqc haaix nyungc? Leih ninh mbuo nqox, leih ninh mbuo auv, liuz mienh daaih yuoqc ninh mbuo. Aav dangh ninh mbuo maaih hienx nyei jauv, maaih guangc nyei jauv, mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv maiv dungx laanh zanc laanh juangc coux bueix. Cuotv liuz i hmuangv dongh hnyouv dingc, maiv juangc i bueix i ziex hnoi, weic daux gaux, weic zei fai oc. Sorng mbuo gorngv yie mbuo mv juangc jienv dorngx bueix, longc buo hnoi mv juangc dorngx bueix, yie mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv zei. Hnangv nor naaic duqv nyei oc. Mbuo lunx nyei coux naaic, mv baac yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo naaic gaax yie, yie lunx nyei, yie mingh ganh norm guoqv zoux gong naaic horpc nyei fai? Yie gorngv mbuox mbuo, mv yiemc Ging-Sou naaiv yie gorngv ziex nzunc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'5 yiemc. Se gorngv mbuo mv ei jienv yiemc Ging-Sou oc, mbuo mingh ganh norm dorngx go deix, mienh gorngv waac yuoqc, gorngv waac gaam, zaih dangh nziouv zanc mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mv wangc siangx nyei jaa weic zuqc ninh mbuo mv juangc coux bueix. Liuz mbuo buatc da'juov nyungc oc, maiv wangc siangx nyei jaa mv ceix doic daaux nzuonx ninh mbuo caeqv doic. I hmuangv naaic ninh mbuo zuqc ceix doic oc, mv baac ninh mbuo caeqv doic. Ninh mbuo mv daan nor, ninh mbuo horpc zuqc bouh doic daaux nzuonx oc, ninh mbuo caaiv doic. Bouh naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Mbuo buatc mienh ndorpc mbuo mingh taux bouh ninh mbuo faaux daaih. Mbuo buatc ninh mbuo haaix nor dorngx mau mbuo bouh oc, mbuo mv zeiz caaiv ninh mbuo buatc ninh mbuo mau nyei dorngx. Mbuo horpc zuqc tengx doic, mv zeiz zoux hniev bun doic. I hmuangv naaic hnangv nor oc, meih tengx yie, tengx meih, mv zeiz gorngv yie zoux jaa hoic meih. Maiv wangc siangx nyei jaa, mv wangc siangx nyei jaa naaic, ninh mbuo mv ceix doic mv baac ninh mbuo caeqv doic, ninh mbuo mv bouh doic mv baac ninh mbuo caaiv doic, ninh mbuo mv tengx doic mv baac ninh mbuo zoux hniev bun doic, ninh mbuo mv a'hneiv doic daaux nzuonx ninh mbuo nzorng doic. Mau nyei ziangh hoc ninh mbuo mv tengx heng deix, ninh mbuo corc aengx jaa hniev deix. Ndorpc nyei ziangh hoc ninh mbuo mv tengx ken, mv baac ninh mbuo corc aengx fongv deix. Mbuo buatc nyei, maaih jaa naaic hnangv nor nyei oc, mv wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor. Da'ziepc nyungc mv wangc siangx nyei jaa nyei mbiuv oc, maiv wangc siangx nyei jaa maaih bingx doic nyei jauv, maaih maiv zingx nyei sic, maaih gorngv-baeqc nyei jauv, nduov nyei jauv. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, Lewi Sou 19 zaang 11 yiemc, Lugaa Sou 21 zaang da'betv yiemc. Yie mv zeiz nzunc nzunc haih doqc nzengc yiemc yiemc oc, weic zuqc ndaauv gorx. Mv baac Ging-Sou naaic ninh mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo mv wangc siangx jaa naaic maaih haaix nyungc mbiuv. 11 nyungc oc, maiv wangc siangx nyei jaa zanc-zanc dorh guangc doic nyei jauv daaih gorngv haeqv doic. Mbuo buatc taux dorng jaa, Ging-Sou ninh gorngv dorng jaa se benx yietc seix oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi nor mbuo yietv maaih haaix nyungc sic mbuo dorh guangc nyei jauv daaih gorngv. Mv baac zien mbuo se gorngv mbuo gengh oix dorng jaa caux wuov dauh mienh nor, mbuo yietc nzunc dorng jienv mbuo gorngv, hnangv nor mbuo baaux nzung wuov oc, dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen, dorng taux yietc seix yiem naaiv baamh gen. Yiem tin-dorngh mbuo mv zuqc dorng jaa. Hnangv nor dorng jienv jaa mv gunv maiv haaix nyungc sic baac oc, mbuo zorc sic oc, maaih wangc siangx, mv wangc siangx nyei jaa naaic zanc-zanc dorh guangc doic nyei jauv daaih gorngv doic, meih zoux naaiv yie mv longc aqv, meih zoux wuov yie mv longc aqv, meih hnangv nor zoux hnangv nor oc. Mv wangc siangx nyei jaa, se gorngv mbuo doqc taux Tin Deic Douh, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh liepc jaa daaih. Tin-Hungh liepc jaa daaih oc, mv bun haaix dauh caeqv. Maiv wangc siangx nyei jaa naaic dorh mienh nyei auv nqox daaih beiv ganh nyei oc, hanc mienh. Mv wangc siangx jaa hnangv nor, buatc mienh nyei auv hnangv nor zoux hnangv nor zoux, buatc mienh nyei nqox hnangv nor hnangv nor zoux, mv baac meih aqv mv hnangv nor. Yie gorngv, buatc mienh nyei nqox jienh gorx zoux gong nzuonx daaih mingh zoux naaiv zoux wuov, buatc nyei nqox mingh zoux gong nzuonx daaih bueix jienv ndau. Buatc mienh nyei auv haaix zanc mingh ndau caux jienv ninh mbuo nqox mingh buonv orv, buatc nyei auv mv oix mingh. Meih longc meih hiuv duqv nyei. Mv wangc siangx nyei jaa nyei mienh, mv wangc siangx i hmuangv naaic, dorh mienh nyei auv, dorh mienh nyei nqox daaih beiv ganh nyei, hanc mienh nyei. Lengc jeiv mbuo maaih jaa-sic oc. Mbuo buatc mienh huatv jieqv nyei mv baac zoux daaih mbopv baeqc yiem jaa-sic. Mbuo laaic duqv gorngv, O, dauh mienh hnangv nor. Buatc mienh junc gorngv maaih zoux daaih jaic gorx yiem naaiv, ninh gorngv, O, dauh mienh hnangv nor. Zoux bun mbuo hanc. Mv wangc siangx nyei jaa hnangv nor, wangc siangx nyei jaa daaih mbuo mangc oc. Wangc siangx nyei jaa nor, buangv hnyouv buangv eix, mbuo Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei auv oc, mbuo buatc taux hnangv nor. Aav dangh mbuo daaih mingh mangc taux wangc siangx nyei. Mv wangc siangx nyei jaa dorh mienh nyei auv, dorh mienh nyei nqox daaih beiv, hanc mienh auv, hanc mienh nqox. 13 nyungc oc, maiv wangc siangx nyei jaa naaic, laanh mv guangc laanh oc, zoux dorngc nyei jauv. Horpc zuqc laanh guangc laanh mv baac ninh mv guangc oc. Yaagorpc Sou da'hmz zaang 16 gorngv, Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo maaih hnyouv nyei baengc, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv nyiemc zuiz bun doic, ninh mbuo mv guangc bun doic. I dauh qiex jiez dauh, qiex jiez nyei baengc zoux hoic mbuo m'nqorngv-famv nyei baengc. Liuz mbuo maaih ziex nyungc baengc, janx ndie-sai zungv mv haih zorc. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei maaih qaqv caux maaih lingc nor. Mbuo daux gaux Tin-Hungh zungv mv muangx weic zuqc mbuo i hmuangv maaih sic. Liuz nzunc hnoi Tin-Hungh zungv mv muangx, mbuo aengx maaih ziex nyungc, mbuo aengx mv guangc, mbuo aengx qiex jiez daaih aengx hoic mbuo ganh nyei baengc. Maiv wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor, laanh mv guangc, laanh mv guangc laanh, laanh mv guangc laanh zoux nyei. Mv wangc siangx nyei jaa nor, daanh ganh nyei auv fai nqox. Mbuo haiz jiex haiz yie gorngv nor, fai muangx mienh gorngv daanh nyei. Yie hiuv duqv gorngv oc, maaih ziex dauh mienh mbuo mv hnangv nor zoux. Mv baac yie buatc zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc yie zueiz jienv ndau haiz m'sieqv dorn guanh guanh zoux jienv ndau, ninh mbuo zoux cing-jaa fai zoux haaix nyungc nyanc fai nor, haiz m'sieqv dorn mbiouh mv mbiouh gorngv taux ninh mbuo nqox, gorngv mv benx nyei sic, gorngv mangc gaax haaix dauh nyei nqox gauh mv benx jiex, dorh daaih benx ceng. Mv baac mbuo buatc haaix dauh m'sieqv dorn haih hiuv duqv gapv jienv ninh nzuih wuov dauh nor, mbuo hiuv duqv naaic maaih cong-mengh nyei mienh. Mv baac ih jaax mbuo gorngv dauh mienh mv hiuv duqv oc, naaic ninh nqox zoux daaih naaic maaih mv ko lo, weic zuqc ninh maaih cong-mengh, ninh mv gorngv, gorngv daaih meih tengx duqv haaix nyungc ninh oc. Tengx duqv nyungc, auv yaac fih hnangv, nqox yaac fih hnangv nyei. M'jangc dorn naaiv zoqc nyei zueiz jienv ndau gorngv taux ninh mbuo auv, mv baac camv nyei mbuo dorng zuangx nyei coc naaic, mbuo zuqc faix fim, mbuo hnangv naaiv gorngv nyei. Naaiv mv zeiz njaaux taux mbuo, naaiv njaaux taux yie ganh. Weic zuqc nzunc baav naaic yie dorng zuangx yie mv hnamv longx benx orqc, taux yie sieqv dorn gorngv waac. Zien-zien yie zungv mv hnamv taux naaic, mv baac gorngv daaih deix baav naaic mv zeiz bouh nyei waac, mv zeiz ceix nyei waac, mv zeiz orn nyei waac. Mv wangc siangx naaic mbuo buatc taux ninh mbuo daanh ninh mbuo nyei auv, daanh ninh mbuo nqox, muangx mienh daanh jienv orqc. Mbuo buatc haiz mienh gorngv taux mv zeiz sic mbuo tengx dangv jienv. Mbuo buatc ninh mbuo ndortv hnyouv mbuo orn jienv, wangc siangx jaa nor. Mv wangc siangx nyei jaa mv bungx hnyouv doic. Weic maaih, weic zuqc hnyouv mv bungx hnyouv doic orqc. Mv wangc siangx jaa naaic mv haih maaih bungx hnyouv doic. Bungx hnyouv doic naaic benx nyungc jienv nyei yiem wangc siangx nyei jaa. Mv bungx hnyouv weic zuqc zoux jiex daaih nyei sic. Hnangv nor mbuo zuqc zoux horpc nyei sic, yienc jiex daaih zoux dorngc nyei sic, bun ninh mbuo haih bungx hnyouv doic. Mv wangc siangx jaa daaih gorngv mv bungx hnyouv hnangv. Mv wangc siangx nyei jaa naaic mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun mbuo nyei auv fai nqox. Yie haiz camv nyei sienx Yesu mienh, m'laanh mienh daaih mv oix longc mienh gorngv daaih bun orqc. Yie sienx gorngv nor, mv gunv meih ndongc haaix mv oix longc mienh gorngv daaih, mv baac ndongc haaix meih norm ziangh hoc meih gengh oix longc deix nyei. Mv zeiz nor mv maaih haaix dauh aapv orqc. Yiem ganh norm deic-bung wuov, ninh mbuo mv buatc jiex dauh sieqv orqc, mv baac ninh mbuo domh mienh lorz daaih bun ninh mbuo longc. Ih zanc naaiv longc jienv maaih sic, ninh gorngv naaic yie daaih mv oix longc mienh lorz daaih. Hnangv nor zinh ndaangc ninh mbuo lorz nyei ziangh hoc, ninh mbuo lorz daaih ziangh hoc meih daaih gorngv ngaengc meih duqv mi'aqv. Mv baac meih mv gorngv ngaengc, meih longc jienv, mv baac ih zanc meih mv oix, meih zoux mv benx, meih mv wangc siangx daaih, meih dorh naaic daaih jaiv. Meih mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun meih nyei auv caux nqox. Mv gunv hnangv nor baac, zorqv meih hoqc duqv taux dauh mienh nor, mv gunv ninh hnangv nor baac, ninh haih caux meih yiem duqv 30 hnyangx, haih yiem duqv 40 hnyangx naaic, ndongc haaix maaih longx nyei sic nyei. Mv zeiz meih mv haih yiem duqv ndongc naaic lauh. Hnangv nor meih mv dungx gorngv zinh ndaangc yie daaih mv oix longc, zinh ndaangc weic naaiv weic wuov orqc. Mv gunv zinh ndaangc weic haaix nyungc baac, Tin-Hungh bun meih daaih taux ih zanc longc duqv taux ih zanc aqv. Longx fai ciouv orqc, yiem jienv wuov ga'hlen, mv gunv gorngv duqv longx deix, maaih camv longx, maaih camv mv longx, maaih camv hnamv, maaih camv mv hnamv, mv baac ndongc naaiv lauh aqv nor, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix. Mv wangc siangx nyei jaa naaic mv buangv hnyouv, laaic duqv miev gauh maeng deix yiem mienh nyei ndau hnangv nor orqc. Maiv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih yietc nyungc orqc, mv wangc siangx jaa naaic maaih laanh yiem jaa fai gorngv maaih laanh kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Yiem jaa mv wangc siangx naaic, Janx nyei waac heuc selfish. Ok, ninh mbuo maaih dauh aqv, i dauh fai yietc dauh orqc, yietc laanh fai i laanh yiem jaa naaic hnamv taux ganh nza'hmien buonc hnangv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc gorngv, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx. Mv wangc siangx jaa naaic, ndongc haaix maaih laanh mienh fai i laanh yiem naaic jaa naaic, ninh mbuo hnamv, ninh mbuo zoux sic douh ninh mbuo ganh duqv longx orqc. Ninh mv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng-hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Maiv dungx kungx hnamv ganh nyei nza'hmien buonc. Oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Ga'nyiec mienh haaix dauh? Fatv jiex meih nyei mienh, meih auv meih nqox. Mv zeiz ga'nyiec dongh yiem ga'nyiec jiu-baang fai ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz orqc. Fatv jiex ga'nyiec mienh naaic, meih nyei hmuangv doic. Meih mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Giduc nyei hnyouv nor. Mv wangc siangx nyei jaa naaic, maaih laanh fai maaih i laanh yiem jaa mienh kungx hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, ceng-hlo. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv nyiemc ninh mbuo ganh zoux faix. Ninh mbuo kungx hnamv taux ninh mbuo ganh duqv longx nyei jauv, ninh mbuo kungx hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc. Mingh haaix ndau, yie mingh taux haaix nyungc oix mienh fu-sux yie, haaix nyungc yie, yie, yie. Mv zeiz gorngv mienh, mienh, mienh. Se gorngv mbuo maaih jaa mienh orqc, meih zoux nqox mienh kungx hnamv taux meih auv nza'hmien buonc nor, meih nyei jaa hnangv nor. Se gorngv meih zoux auv kungx hnamv taux meih nqox nza'hmien buonc nor, mbuo nyei jaa hnangv nor. Mbuo maaih duqv, Janx nyei waac gorngv, yiem naaiv baamh gen mv baac maaih tin-dorngh nyei orqc, heaven on earth. Mbuo maaih yiem naaiv baamh gen mv baac yiem tin-dorngh nyei mueix nyei jaa. Duqv orn-lorqc gorngv mangc mv duqv nzuonx taaih buangh zuqc dauh mienh mingh zoux gong ziangh hoc. Maiv wangc siangx nyei jaa orqc, maaih jaiv sin, mv nyiemc dorngc. Ninh mbuo zoux dorngc nor, ninh mbuo jaiv sin orqc, mv wangc siangx jaa hnangv nor. Ninh mbuo maaih guaix doic, pienx bun doic. Mbuo buatc Aa^ndam zoux da'yietv jiex dauh zoux nyungc zeiv, ninh baamz liuz zuiz. Ninh m'sieqv dorn orqc, ginv muangx mienv, ninh ganh ginv zoux zuiz liuz, Tin-Hungh gorngv, meih yiem haaix? Ninh gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn meih bun yie nduov yie. Wuov dauh sieqv dorn gorngv, mienv nduov yie. Mbuo buatc mv wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux mv wangc siangx jaa naaic ninh mbuo hnangv nor zoux, yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Ninh mbuo guaix doic, ninh mbuo mv nyiemc dorngc nyei jauv, ninh mbuo pienx bun doic. Aa^ndam zoux nyungc zeiv mbuo buatc taux mi'aqv. Mbuo dorngc nor, mbuo buatc taux hnangv nor. Dorngc naaic mbuo kungx buatc weic mienh hnangv, mv zeiz weic mbuo ginv nyei zoux. Naaiv hnangv nor, mv wangc siangx jaa hnangv nor. Mv wangc siangx nyei jaa naaic, dorngc wuov laanh orqc, laaic ganh zuqc. Mv kangv muangx mienh zorc. Cong-Mengh Sou 16 zaang 18 yiemc, se gorngv mbuo doqc mbuo buatc oc. Mbuo laaic duqv mbuo zuqc mi'aqv. Mienh gorngv meih dorngc mi'aqv, haaix dauh buatc meih dorngc nyei. Mv baac meih yiem jienv meih dorngc nyei, meih m'zing hmuangx mi'aqv, meih mangc mv buatc. Liuz meih jaa mv wangc siangx oc, meih gorngv, Aav, naaic hnangv nor zorc, hnangv nor zorc duqv mi'aqv niaa, hungh hec gorx. Mv baac meih zungv mv zoux weic zuqc meih m'zing hmuangx mangc mv buatc. Mv wangc siangx nyei jaa naaic, dorngc wuov laanh oc, laaic ganh zuqc. Mbuo buatc taux nor, mv wangc siangx nyei jaa oc, se butv baengc, butv zuiz nyei baengc, bun zuiz morh linc yiem ninh mbuo maengc. Mouz laanh mienh mbuo buatc jiex nyei yaac hiuv duqv nyei orqc. Mbuo buatc bun zuiz morh linc nyei jaa nor, mbuo buatc taux aqv. Janx nyei waac heuc destruction wuov. Mbuo buatc i dauh hnangv nor, meih caux yie nzaeng, yie caux meih nzaeng oc, zoux douc mbuo buatc caeqv mangc jienv hoic jienv ninh mbuo maengc mingh jienv mingh, bun zuiz morh linc nyei jaa. Yie mv oix longc ziangh hoc camv ndongc haaix gorngv taux gorngv, mbiuv taux gorngv mv wangc siangx. Zien-zien yie oix longc ziangh hoc gauh camv deix gorngv taux wangc siangx nyei jaa, healthy marriage. Wangc siangx nyei jaa se aengv taux Tin-Hungh nyei mengh. Dorng jaa yaac benx fangx bun taux Tin-Hungh zuoqc nyei mienh hnangv haaix nor yienc, hnangv haaix nor hnamv. Mbuo zuiz-mienh duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih, duqv Tin-Hungh yienc daaih, duqv gapv zunv benx i dauh zuiz-mienh, mv baac duqv Tin-Hungh nzaaux liuz, fioux liuz zuiz nyei mienh, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux aengv taux Tin-Hungh. Fangx naaic buatc taux Tin-Hungh zuoqc nyei mienh se hnangv haaix nor yienc, hnangv haaix nor hnamv orqc. Mienh gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor hnamv, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei mienh. Mienh mangc orqc, mv buatc Tin-Hungh, mv baac buatc Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mienh nor, mbuo buatc i hmuangv nor, mbuo hnangv nor, mbuo i hmuangv, o, Tin-Hungh hnamv mienh, mangc gaax deix i hmuangv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei, ninh mbuo hnangv nor hnamv orqc. Nor mbuo buatc taux aqv, wangc siangx nyei jaa orqc, oix zuqc benx Ziouv ganh liepc nyei jaa. Da'yietv jiex nyungc hnangv nor. Singx Nzung Sou 27 zaang da'yietv yiemc. Singx Nzung Sou 127 zaang da'yietv yiemc gorngv, se gorngv maiv zeiz Ziouv zoux biauv, se gorngv mv zeiz Ziouv liepc jaa liepc biauv, mbuo buatc orqc, zoux biauv nyei mienh baeqc baeqc ndortv qaqv, naaiv benx waac-fangx orqc. Se gorngv mv zeiz Ziouv zuov zingh, zuov zingh nyei mienh m'njormh, m'njormh mv baac maiv lamh longc. Zinh ndaangc wuov hingv naaic maaih janx-zaqc daaih meih zueiz jienv zuov, meih m'njormh maiv haih zoux haaix nyungc. Eix leiz nor se gorngv wangc siangx nyei jaa naaic zuqc benx Ziouv liepc nyei. Se gorngv mv zeiz ei jienv Ziouv nyei waac ceix, ei jienv Ziouv nyei waac liepc naaic, mv gunv meih ndongc haaix oix zoux baac orqc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnamv mv baac hnamv ninh mbuo ganh hnangv. Hnamv mangc gaax mienh hnangv tengx duqv mbuo hnangv. M'dauh mienh zoux mv duqv nor, ninh mbuo nyei hnamv ndortv mi'aqv. Mbuo buatc orqc, wangc siangx nyei jaa orqc, oix zuqc benx Ziouv liepc nyei jaa da'yietv nyungc. Wangc siangx nyei jaa da'nyeic nyungc, wangc siangx nyei jaa se oix zuqc ei Ziouv nyei waac nyei jaa, lengc jeiv nyei sienx Yesu nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv ei Ziouv nyei waac cingx daaih bun mbuo haih maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei jaa, ceix mbuo nyei hmuangv doic, sic ziouc bun mbuo nyei maengc hiuv duqv gorngv jaa naaic wuonv fai mv wuonv. Corc mbuo mangc Matv^tai Sou da'cietv zaang 24 mingh taux 27 yiemc, ninh gorngv taux mbuo mengh nyei orqc. Gorngv taux mbuo mengh nyei, dorng jaa naaiv da'hnangv mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac. Maaih sic mbuo se hiuv duqv orqc. Se gorngv maaih haaix nyungc longx nyei, meih auv zoux duqv gong, meih nqox zoux duqv gong, meih auv maiv baengc, meih nqox maiv baengc, i dauh maaih qaqv nyei zornc orqc, naaic mbuo mv buatc sic. Maaih dauh liemh zeih zoux mv duqv, maaih dauh liemh zeih butv baengc, maaih dauh liemh zeih haih daic nyei, wuov nzunc hnoi mbuo buatc gaax mbuo gengh hnamv fai mv hnamv. Naaiv dongh naaic aqv. Sic sinx taux mbuo nyei sienx fim. Sic naaic bun mbuo buatc da'hnangv maaih domh mbiungc nziaaux cuotv daaih nor, meih biauv wuonv fai mv wuonv, mangc duqv hiuv aqv. Mv zeiz nor mbuo buatc meih biauv wuonv nyei orqc, o, mv buonc mienh naaic buatc longx nyei niaa, buatc haaix jangx hnamv Tin-Hungh niaa, aav dangh liemh zeih maaih sic orqc, weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv mv wuonv. Wangc siangx nyei jaa oix zuqc ei Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mv ei Ziouv nyei waac. Wangc siangx nyei jaa se mv zeiz ca'bouc fai maengc orqc. Maaih deix mienh gorngv, nyei maengc mv benx orqc. Naaic mv zeiz meih maengc mv benx, meih ginv dorngc mingh. Meih ginv dorngc, meih lorz dorngc jaa orqc. Mv baac weic i hmuangv mienh njiec qaqv. Hnangv yie gorngv nor, wangc siangx jaa naaic mv zeiz ca'bouc, mv zeiz maengc. O, yie maengc longx gorngv duqv dauh mienh longc jienv daaih hnangv nor, mv zeiz orqc. Dorng jaa nyei mienh, i dauh zuiz-mienh naaic, ninh mbuo i hmuangv mienh ninh mbuo zuqc njiec qaqv, njiec buonv, njiec ziangh hoc ei Ging-Sou liepc jaa, zorc jaa, ceix jaa, ninh mbuo se haih duqv wangc siangx nyei jaa. Mv zeiz gorngv maengc longx, mv zeiz gorngv ca'bouc, gengh zuqc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo i hmuangv ei jienv naaiv zoux naaiv, mv haih gorngv haih duqv longx aqv. Maaih deix mienh gorngv, yie cuotv seix daaih orqc, yie cuotv seix daaih douh hnangv nor, yie daaih yietc seix hnangv nor. Daaih jaiv sin nyei waac hnangv. Meih sienx Tin-Hungh daaih, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih. Zinh ndaangc meih mv gaengh dorng jaa ziouc meih ciouv. Ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih orqc, Tin-Hungh yienc meih maengc, meih nyiemc ganh zoux faix, meih zieqv duqv meih nyei auv, meih nyei nqox nyei jaax-zinh, meih yienc meih juoqc setv fiem-fingx. Meih haih hnangv nor nyei. Mv zeiz gorngv, o, zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac hnangv nor, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor, hnangv nor meih mv gaengh siang-yungz jiex daaih. Wangc siangx nyei jaa orqc, wangc siangx nyei jaa maaih lamh hnamv. Laanh a'hneiv laanh, laanh ceix laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh horh norh laanh, laanh taaih laanh, laanh fu-sux laanh, laanh zoux longx bun laanh. Naaiv corc mbuo doqc Ging-Sou, Lomaa Sou 12 zaang 10 yiemc, 1 Bide Sou 4 zaang 8 yiemc. Wangc siangx nyei jaa hnangv nor, mbuo laanh hnamv laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh ceix laanh, laanh mbuoqc laanh. Mv zeiz gorngv laanh nzorng laanh, mv zeiz gorngv laanh mv a'hneiv laanh, mv zeiz gorngv laanh caeqv laanh, mv zeiz gorngv laanh hoic laanh. Mv baac daaux nzuonx the opposite. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih i hmuangv zieqv duqv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Naaiv corc mbuo mv zieqv duqv naaiv nor, mbuo mv haih maaih wangc siangx weic zuqc mv dauh mienh meih duqv nongc camx baav yiem naaiv baamh gen hnangv, yiem tin-dorngh meih mv duqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc oc, mienh mv zieqv duqv nyungc mienh naaiv, ninh mbuo auv ninh mbuo nqox daic ninh mbuo se hiuv duqv nyiemv. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih i hmuangv ninh mbuo zieqv duqv dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Hnangv nor haaix nyungc dongh ninh mbuo haih zoux, ninh mbuo zoux nzengc mi'aqv. Nzuonx seix mbuo daaih haaix nyungc yie zoux nzengc mi'aqv. Hnangv nor mbuo mv zuqc gorngv bungx sing bungx qiex nyiemv weic zuqc haaix nyungc oc, meih hamh nzuonx, hamh nzuonx meih horpc zuqc zoux meih mv zoux, meih korv-fiqv dongh meih mv zoux nyei. Haiz gorngv maaih dauh mienh ninh gorngv ninh auv oix mingh oix longc nyungc ga'naaiv, mv baac ninh da'njapc daic orqc. Liuz ndongc mv oix bun ninh auv longc. Zuov ninh auv nzuonx seix mingh, korv-fiqv mv nzuonx, feix duqv bun ninh auv longc dangh nor se fih hnangv yaac hnangv maaih ziex dauh ninh oix mingh dangh, dauh nziaauc dangh, mv baac maaih dauh mv oix mingh orqc. Mv baac kungx hnamv taux ganh nzengc hmien buonc, yie mv oix mingh, ninh oix mingh, mv baac liuz nor zaqc dangh ninh nzuonx seix mingh, yie korv-fiqv gorngv yie oix caux jienv ninh mingh dangh nor se. Mbuo jangx jienv zorqv mbuo mv hnamv taux mbuo ganh nzengc hmien buonc, mbuo hnamv taux haaix nyungc longx nyei bun mienh. Wangc siangx nyei jaa da'cietv nyungc oc, wangc siangx nyei jaa naaic hiuv duqv jaa nyei jienv. Sorng mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor mv hiuv duqv jaa jienv oc. Jaa se jienv weic Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Jaa se jienv se kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Jaa se jienv weic naaiv oc, weic zuqc Ging-Sou hnangv Maako Sou 10 zaang 9 yiemc nor, Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix maiv dungx bun mienh caeqv nqoi. Jaa naaic ndongc naaiv jienv oc. Jaa naaic mv zeiz gorngv za'bouc nyei, mv gunv meih domh mienh lorz daaih fai meih ganh lorz dauh, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh gapv daaih nyei cai-doix. Weic naaiv jienv gorx meih ginv longc nyei mienh jienv gorx nyei fu'jueiv mv gaengh cuotv seix yie mbuo daux gaux oc. Cuotv seix daaih daux gaux taux ih zanc, bun ninh mbuo ginv dongh wuov haih ginv duqv zuqc ei jienv Ziouv longc. Weic zuqc jienv gorx meih duqv seix deix tin-dorngh mueiz deic nyuoqc mueiz naaic dongh meih longc nyei mienh. Wangc siangx nyei jaa hiuv duqv jaa nyei jaax-zinh oc. Mv daan gorngv hiuv duqv jaa nyei jienv, mv baac hiuv duqv jaa jaax-zinh. Cuotv liuz mbuo nyei jaa oc, yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo muangx longx zorqv mbuo dorng jaa mienh oc. Cuotv liuz mbuo nyei jaa yiem naaiv baamh gen, cuotv liuz mbuo nyei fu'jueiv yiem naaiv baamh gen oc, cuotv liuz Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo yiem naaiv, mbuo nzuonx seix naaic mv maaih haaix nyungc jienv jiex ndongc dorh jiex gorngv naaic, ndongc mbuo nyei jaa, ndongc mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo nyei auv oc, hnangv yie gorngv nor, yie naaiv seix zaangc naaiv yie loc gorngv ziex nzunc nyei, mbuo nyei auv mbuo nqox zoux bun doic naaic hnangv nor zoux. Yie mv hiuv duqv, yie mv buatc mbuo, yie mv yiem mbuo biauv oc, mbuo zueiz jienv ga'hlen mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo nyei auv caux mbuo gorngv waac, mbuo nyei nqox caux mbuo gorngv waac naaic, ninh mbuo gorngv waac hnangv mbuo naaic jaaix gorngv hnangv jiem nor fai? Fai ninh mbuo gorngv waac bun mbuo hnangv dongh nor, maaih deix zungv hnangv hieqv nor fai oc. Jiex jauv zungv gorngv nyei fai, fai gorngv waac hnangv mbuo jaaix ga'naaiv nor. Yie mv baac maaih camv gorngv mv hiuv duqv hnangv nor zoux lorqc. Mv baac mbuo horpc zuqc hnangv nor zoux nyei. Se gorngv mbuo nyei auv zoux bun mbuo hnangv jaaix nyei jiem nor, mbuo mv duqv zoux sic hnangv ninh mbuo zoux dongh nor, mv jaaix. Weic naaiv yie lunx nyei, yie mv gaengh dorng jaa, yie buatc yie mbuo laangz mienh dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei, gorngv, Ov, yie mv zoux naaic, yie mv sienx Tin-Hungh, mv baac yie mv zoux naaic weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc buatc ninh mbuo auv longx gorx mingh ndeic zoux gong, nzuonx biauv daaih zoux hnaangx nyanc. Buatc ninh mbuo nqox mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, nyanc ninh hnaangx hopv diuv nquin daaih, nqongh nqongh nyei hemx ninh mbuo auv, ga'naaiv ndiqv kung nzengc. Buatc ninh mbuo auv gamh nziex jienv yiem, mingh taux laangz zong buatc mienh doic buatc nyaiv jienv yiem. Ninh mbuo auv mingh taux naaiv nyaiv gorngv buatc zuqc ninh mbuo nqox zoux nyei sic. Yie gorngv yie mv maaih auv, mv baac zorqv hlo deix yie maaih auv nor, yie mv hnangv nor zoux, mingh taux ndau bun mbuo nyei auv zuqc nyaiv. Sorng mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc oc, weic zuqc haaix nyungc? Benx wangc siangx nyei jaa naaic cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz mbuo fu'jueiv mbuo nyei jaa naaic jienv gorx bun mbuo. Naaiv naaic gengh goux longx mbuo nyei jaa. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux nyei sic caux gorngv nyei waac naaic bun cing gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox naaic jaaix fai mv jaaix. Weic naaiv mbuo zuqc faix fim mbuo gorngv nyei. Yie ganh naaiv, yie gorngv taux yie ganh oc, zuqc faix fim. Nzunc baav naaic yie mv hnamv aqv, yie gorngv waac siepv gorx, gorngv liuz se daaih hnamv dorngc mi'aqv. Gorngv liuz waac mv haih siou nzuonx, waac mun gormx mienh. Nzunc baav naaic mbuo aengx mv horpc hnyouv daaih nor, mbuo baac aengx gorngv mun deix. Ninh mbuo aengx dorngc Ging-Sou nyei waac gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc gorngv waac hnamv, gorngv waac ceix, gorngv waac orn, daaux nzuonx mbuo mv horpc hnyouv daaih mbuo aengx gorngv waac mun mienh. Liuz nduqc nyungc mbuo haih zoux naaic tov zuiz. Hnamv jienv tov liuz zuiz nor, mbuo nyiemc liuz mbuo zoux dorngc nyei nor, diuh nzunc mbuo mv zoux aqv. Mv baac mingh mingh lauh deix nor mbuo aengx zoux dorngc nyei, mbuo yaac zuqc aengx tov nyei. Mbuo laengz zingh i hmuangv nor mbuo haih laanh guangc laanh nyei zuiz. Wangc siangx nyei jaa naaic oix zuqc hiuv duqv jaa nyei jienv, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jiu tong. Jiu tong caux mbuo nyei hmuangv doic naaic gengh jienv gorqv. Naaiv hnangv nor gorngv oc, hnangv yie gorngv, gorngv mbuox hnamv, maaih deix zungv haih gorngv. Nor hnangv yie gorngv nor, yie buatc ninh mbuo mangc taux, mv maaih haaix dauh sieqv dorn, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo gox haaix gox baac mv maaih haaix dauh sieqv dorn mv oix haiz gorngv ninh mbuo nqox gorngv yie hnamv meih. Maaih deix nor daic oc, bueix jienv ndau haaix tauv qiex, yie gorngv dangh mbuox meih yie hnamv meih oc nor, ninh zungv muangx mv haiz mi'aqv, ninh daic mi'aqv. Mbuo mienh hnangv nor zoux dorngc oc. Nor ih zanc ninh ziangh jienv ziouc haih muangx duqv haiz nyei, meih gorngv mbuox ninh. Mbuo nyei jaa naaiv faaux faaux njiec njiec lorqc, maaih deix nzorng, maaih deix jiex jiex, maaih deix ziex nyungc nyei mv dunh yunh. Mv baac yie laengz zingh meih caux jienv yie gan jienv nyei ga'hlen ndongc naaiv lauh. Mv maaih meih nor nyei maengc ndongc haaix. Mbuo hiuv duqv mbuo buatc nyei maaih mienh ninh mbuo auv ninh mbuo nqox daic mingh nor buatc ninh mbuo haiz kouv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv jienv gorx, se gorngv ninh mbuo maaih jaa nyei ziangh hoc, mbuo zuqc hiuv duqv jaa nyei jiu tong, jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei jienv. Mv gunv mbuo ndongc haaix hnamv orqc, mv baac se gorngv mbuo mv longc nzuih gorngv cuotv, mv longc zoux nyei sic cuotv daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv orqc. Maaih deix gorngv yie zoux duqv mingh lorqc, yie mingh zoux gong bietv daaih nor nyei auv hiuv duqv yie hnamv, mv hiuv duqv lorqc. Mv baac maaih zuqc gorngv cuotv daaih gorngv yie hnamv meih. Yie mv sienx gorngv yietc laanh sieqv dorn mv oix ninh mbuo nqox gorngv yie hnamv meih, yie gengh zien hnamv meih nyei. Yie zoux jiex daaih nyei maaih camv nyei mv biux mengh hnamv, mv baac yie gox jienv mingh yie zuqc hnamv meih. Yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie. Mv sienx gorngv maaih dauh sieqv dorn mv oix muangx naaic. Yie mv sienx gorngv haaix dauh m'jangc dorn mv oix muangx gorngv jiex daaih ziex nzunc oc, meih gorngv nyei waac yie mv muangx meih, meih gorngv nyei waac yie doix-dekc meih nyei nzuih, meih gorngv nyei yie zungv mv muangx meih caux meih nzaeng. Mv baac yie zieqv duqv gorngv Tin-Hungh gorngv heuc yie zuqc taaih meih. Yie zuqc ginv taaih Tin-Hungh, yie taaih meih. Mv sienx jiex haaix dauh m'jangc dorn mv oix ninh mbuo auv taaih ninh mbuo, weic zuqc lungh ndiev mienh taaih ninh mbuo orqc. Mv baac ninh mbuo ganh nyei auv, ninh mbuo ganh fu'jueiv mv taaih ninh mbuo naaic, maiv lamh longc bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Wangc siangx nyei jaa oix zuqc hiuv duqv jaa nyei jiu tong, oix zuqc hiuv duqv longc ziangh hoc caux mbuo nyei auv jiu tong. Naaiv naaiv orqc, mbuo auv mbuo nqox donx donx zouv hnaangx orqc, nzunc baav longc ziangh hoc mingh ndau juangc jienv nyanc gorngv waac weic zuqc jaaix nyei mv baac weic zuqc haaix nyungc orqc, weic zuqc mienh zoux bun mbuo nyanc nor mbuo maaih qangx gorngv waac, gorngv waac gauh jaaix jiex dongh mbuo ndortv deix nyaanh. Naaic hnangv nor bun taux mbuo wangc siangx nyei jaa orqc, maaih nqox njien-youh caux auv yiem. Wangc siangx jaa, Gorngv Seix Zaangc Sou 9 zaang 9 yiemc hnangv naaiv gorngv, yiem meih kungx-morngh nyei hnoi-nyieqc. Yiem naaiv baamh gen naaiv hnoi-hnoi kungx-morngh nyei, se Tin-Hungh bun meih yiem naaiv seix zaangc nyei maengc. Meih duqv yiem naaiv ziangh yiem naaiv seix zaangc nor, maiv gunv caux meih, meih gorngv meih gunv caux meih hnamv nyei auv njien-youh nyei yiem. Weic zuqc naaiv se meih yiem lungh ndiev lauc liuc zoux gong duqv nyei buonc. Maaih mienh maaih auv daaih mv caux ninh auv njien-youh nyei yiem orqc. Zuov taux ninh mv maaih auv liuz ninh haih feix duqv nor, buatc ninh mbuo mv maaih dorngx yiem aqv. Ninh mbuo nzuqc hnoi ninh mbuo laaic duqv haih hnangv loz. Yie gorngv mbuox mbuo orqc, mv maaih hnangv loz. Mbuo maaih auv nyei mienh, wangc siangx nyei jaa naaic maaih nqox njien-youh caux auv nyei. Maaih haaix dauh auv nzuonx biauv mingh mv oix gorngv, O, nyei nqox njien-youh gorx duqv yie zoux auv, mv oix nzuonx biauv, mv maaih lorqc. Maaih auv oix siuv jienv mingh ndau, oix biaux mingh ndau, mingh ndau ndau saau orqc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo nqox mv njien-youh nyei caux ninh mbuo yiem. Mv maaih hemv ninh mbuo orqc, fai mv haih gorngv hnamv mbuox ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih hnamv yiem Tin-Hungh yiem naaic, ninh mbuo mv zuqc lorz diuh norm dorngx hnamv. Wangc siangx nyei jaa maaih nqox njien-youh nyei caux ninh mbuo yiem. Wangc siangx nyei jaa maaih nyiemc ganh zoux faix nyei auv-nqox. Auv-nqox naaic ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix. E^fe^so Sou 4 zaang 2 taux 3 gorngv, oix zuqc nyiemc, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix. Oix zuqc longc suonc hnyouv longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic jiu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih nyiemc ganh zoux faix orqc. Mbuo buatc jiex nyungc mienh nyei, nzunc baav mbuo mingh daaih poux nyanc nor, mbuo caux jienv dieh buonc mienh nor, mbuo buatc ninh mbuo auv gorngv, Maaih nongc haaix nyungc, maaih nongc haaix nyungc. Aav, m'deix ga'naaiv jaaix haic mv nyanc mv baac lorqc. O, aav dangh mbuo nzuonx daaih buatc ninh maaiz jienv nzuonx orqc, mbuo buatc nyei saah? Maaih deix mienh nor, ninh mbuo mingh taux poux nor, hiuv duqv ninh mbuo nqox oix nyanc nyungc biouv, jaaix jiex nyungc biouv nor, ninh mbuo sienv duqv maaiz, maaiz zanc jiex nyungc biouv nzuonx daaih ninh mbuo mv oix nyanc yaac maaih nyei. Mv baac maaih mienh nor, ninh mbuo hnamv ninh mbuo auv ninh mbuo nqox daaih nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, nyungc biouv naaiv nyei nqox oix nyanc. Yie ganh zungv mv maaiz nyanc, mv baac ninh oix nyanc, yie maaiz nzuonx daaih bun ninh. Yie mingh ndau poux, mingh ndau go deix, yie jangx duqv ninh oix longc nyei dorh nzuonx. Maaih deix mienh ninh zungv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo auv ninh mbuo nqox oix nyanc haaix nyungc fai haaix nyungc benx ninh mbuo nyei oix jiex nyei, mbuo zungv mv hiuv. Wangc siangx nyei jaa naaic zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc oc. Mbuo hnamv taux mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv nyei nza'hmien buonc. Zoux nqox nyei mienh mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei auv nza'hmien buonc. Zoux auv nyei mienh hnamv taux nqox nza'hmien buonc. Nyiemc ganh zoux faix yiem maanc sic, mv zeiz yiem nyungc baav hnangv. Naaic mv zeiz gorngv hngongx gau kungx bun, se gorngv maaih dauh mienh gengh haih nyiemc ganh zoux faix yiem jaa naaic, guai nyei auv guai nyei nqox naaic mv caaiv naaiv dauh mienh lorqc. Mv zeiz gorngv, ov, naaic yie ganh nyiemc ganh zoux faix daaih naaiv dangh nyei nqox caaiv yie, mv zeiz oc. Ninh nqox corc hiuv duqv gorngv, ov, naaic ninh gengh hnangv nor, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv hnangv nor bun taux. Wangc siangx nyei jaa naaic hiuv duqv haih maaih nyiemc an zoux faix. Wangc siangx nyei jaa maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic. Mv gunv haih buangh zuqc haaix nyungc sic ziepc zuoqv nyei. Mv maaih haaix dauh mienh oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv, m'dauh mienh mv ziepc zuoqv bun yie naaic, yie oix mv hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa naaic maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun doic. M'dauh mienh naaiv yie haih funx duqv ninh. Ninh gorngv ninh daaih, ninh gengh daaih, ninh mingh, ninh gengh mingh, ninh zoux, ninh gengh zoux, ziepc zuoqv nyei yiem mv nyungc sic, yiem biauv oc. Liuz mv daan hnangv oc, naaiv nyungc zeiv gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo biauv naaic mbuo mv zuqc cau fiem taux haaix nyungc. Mbuo nqox liuc leiz nzengc, haaix nyungc zuqc nzaatv ninh nzaatv nzengc, haaix nyungc zuqc fioux ninh fioux nzengc, ga'nyiec zuqc japv ninh japv nzengc, miev haaix nyungc baac taux mbuo mienh oc, buatc biauv sung nyei, ninh nqox zoux oc. Ninh mv zeiz gorngv zoux weic zuqc biauv nzueic oc, mv baac weic zuqc ninh zoux biux mengh hnamv. Meih bieqc biauv mingh oc, bieqc gu'nyuoz biauv mingh, buatc mienh buatc haaix nyungc sung nyei, haaix nyungc an ga'naaiv sung nyei oc. Hiuv duqv ninh auv zoux. Mbuo buatc taux, yie gorngv nyei eix leiz naaic, wangc siangx nyei jaa naaic, mbuo buatc taux wangc siangx nyei jaa naaic, mbuo buatc taux mv daan gorngv ninh mbuo maaih hnyouv oc, ziepc zuoqv nyei bun doic. Yiem ziangh nyei maengc yie zoux nyei zingx nyei bun meih, ziepc zuoqv nyei bun meih, mv baac yiem nyungc-nyungc sic ninh mbuo zoux nyei naaic ziepc zuoqv nyei. Ninh mbuo mv zuqc nzauh taux diuh nyungc oc. Wangc siangx nyei jaa naaic buangv hnyouv yiem ganh, buangv hnyouv yiem doic. Meih mv buangv hnyouv yiem meih ganh, meih mv haih buangv hnyouv yiem meih nyei jaa oc. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo maaih deix mienh mv maaih auv maaih nqox, ninh gorngv, yie lorz duqv dauh mienh daaih nor, daaih yie nyei maengc buangv hnyouv daaih, yie gaux mv lorz daaih naaiv haih tengx duqv yie haaix nyungc lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, se gorngv mbuo ganh nyei maengc mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mv buangv hnyouv yiem mbuo ganh, maaih nyei nyungc oc, mbuo ganh mv a'hneiv naaic nor, mbuo lorz duqv dauh daaih corc jaa sic yiem mbuo nyei jaa, jaa sic yiem mbuo nyei maengc hnangv, mbuo mv haih a'hneiv. So mbuo gorngv laaic duqv dauh mienh daaih taux nor hnangv yie buatc mbuo oc, maaih deix mienh so mbuo mv gaengh maaih jaa deix, ninh gorngv, yie mv maaih jaa oc, duqv dauh mienh daaih nor daaih tengx duqv yie zoux naaiv zoux wuov oc. Deix baav haih tengx duqv deix nyei. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, so mbuo mv buangv hnyouv yiem ganh, mv buangv hnyouv yiem mbuo Tin-Hungh oc, duqv daaih deix baav corc aengx gauh hoic mbuo. Wangc siangx nyei jaa naaic oc, mbuo buatc taux buangv hnyouv yiem ganh, buangv hnyouv yiem doic. Mv zeiz gorngv oc maiv maaih sic cingx buangv hnyouv, mv baac buangv hnyouv yiem Ziouv nyei mienh gauh haih buangv hnyouv yiem doic. Se gorngv yie nyei hnyouv naaic maaih Yesu maaih nyungc-nyungc mi'aqv, maaih mv dauh dorh Yesu bun nor oc, ninh tengx duqv deix yie naaic fih hnangv nyei oc, tengx duqv deix, mv baac yie buangv hnyouv yiem Yesu mi'aqv. Mv zeiz nor mbuo buatc taux oc, laaic duqv gorngv, ov, mv dauh mienh daaih taux haih bun yie haaix nyungc zeiv oc, yie ndoqc. Se gorngv meih mv maaih auv nyei mienh meih ndoqc nor, maaih auv daaih mv haih tengx duqv meih mv ndoqc. Mv baac se gorngv meih maaih Tin-Hungh oc, meih mv zuqc ndoqc weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem nor, maaih jienv auv haih tengx duqv meih. Naaic mbuo bieqc hnyouv naaic eix leiz hnangv nor, fih hnangv nyei oc, zoux sieqv dorn naaic fih hnangv nyei. Mbuo gorngv mbuo mv maaih nqox mbuo ndoqc nor, se gorngv maaih Tin-Hungh mv gaux bun mbuo nor, mbuo maaih nqox daaih, deix baav corc haih benx gauh maaih sic bun taux mbuo. Naaic mbuo zuqc buatc taux mengh nyei hnangv nor, wangc siangx nyei jaa naaic maaih longx nyei jiu tong, longc waac zorc sic se benx mbiuv taux wangc siangx nyei jaa. Naaiv hnangv nor maaih sic oc. I hmuangv naaic ndongc haaix maaih sic nyei. Maaih sic daaih nor mbuo longc waac zorc. Longc waac zorc nor, longc waac mv zeiz gorngv longc waac hoic doic, mv baac longc waac zorc. Mbuo buatc longc waac hoic doic nor, mbuo nzaeng jaax, mbuo guaix jaax, mbuo nauc nauc nyei. Mbuo buatc oc, jang mbuo gorngv taux wuov mv wangc siangx jaa hnangv nor zoux oc. Wangc siangx jaa naaic mbuo gengh zueiz jienv ndau longc waac gorngv, gorngv mengh, longc waac zorc. Naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo buatc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux naaiv, mbuo Ging-Sou eix leiz hnangv nor. Mbuo zoux naaiv hnangv nor dorngc Tin-Hungh waac hnangv nor, longc waac daaih zorc mbuo nyei maengc. Wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor longc waac daaih zorc mbuo nyei jaa. Wangc siangx nyei jaa oc, mv longc qaqv, mv longc qiex, mv longc waac mborqv jaax. Muangx longx deix naaiv oc. Wangc siangx nyei jaa naaic mv longc qaqv, mv longc qiex, mv longc waac mborqv jaax. Mbuo buatc taux maaih sic longc waac zorc, mv zeiz longc qaqv zorc. Maaih camv nyei mbuo buatc taux yiem sienx Tin-Hungh mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung nor mbuo mv haiz taux gorngv jiex mborqv auv mborqv nqox jauv lorqc. Mv baac yiem ganh norm deic-bung mbuo buatc mv lauh buatc mienh mborqv naaiv mborqv wuov weic zuqc hnyouv maaih sic daaih ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic mv wangc siangx nyei jaa oc. Maaih sic mv haih gunv ga'qiex, longc ga'qiex, longc mbuo qaqv weic zuqc m'jangc dorn qaqv gauh henv deix mborqv ninh mbuo auv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo duqv daaih. Naaic Tin-Hungh nyei sieqv oc, bun taux ninh mbuo hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa naaic ninh mv longc qaqv, mv longc qiex, mv longc waac mborqv jaax, mv baac longc nzuih zorc. Maaih hniev nyei ga'naaiv naaic ngatv hoic jienv ninh mbuo nor, mbuo mingh tengx bouh, mv daan gorngv aengx jaa deix, gorngv hniev deix orqc. Naaiv hnangv nor, nyungc zeiv orqc, hnangv meih nyei m'sieqv dorn zong zuqc jaax orqc, niouv cie zong zuqc jaax orqc, meih mingh taux naaic, ov, meih longx nyei saah? Meih longx nor duqv cie waaic mv benx haaix nyungc, mv dungx nzauh taux diuh nyungc, mv dungx nzauh taux gorngv dieh hnoi meih nyei insurance jaaix, mv daaih gorngv meih ndortv norm cie, mv daaih gorngv maaih haaix nyungc, meih gorngv waac longx deix weic zuqc norm hoc naaiv ninh buangh zuqc kouv naanc daaih ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Meih hnangv nor orqc. Mv baac meih taux wuov mingh orqc, meih hnangv nor aengx gorngv hniev, mv nzunc naaiv daic loh, mv nzunc zong liuz norm cie mbuo yaac maaih nduqc one way hnangv, mbuo mv nzunc naaiv mbuo mv maaih cie, mbuo mv nzunc naaiv janx mbuo duqv baatc mbuo hnangv nor hiuv, janx hoic mienh mun hnangv nor hiuv. Mbuo gorngv daaih ninh mbuo zungv gamh nziex gorngv aengx gorngv daaih jaa hoic jienv. Mbuo buatc taux nyei saah, wangc siangx, wangc siangx jaa naaic dongh pou-tong sic mbuo cuotv daaih mbuo buatc naaic hiuv nyei hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa naaic mbuo buatc taux orqc, wangc siangx nyei jaa naaic mv longc ga'qiex gunv mienh, mv longc ga'qiex gunv mienh, mv longc ga'qiex hoic mienh, mv longc ga'qiex haeqv mienh, fai hoic auv fai hoic fu'jueiv orqc. Mbuo buatc haiz, mbuo buatc haaix dauh haih nqaeqv nqaeqv nqongh nqongh orqc. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv maaih nuqv taux yie ganh orqc. Yie nuqv norm buoz-ndoqv hnangv nor, nuqv taux buo norm buoz-ndoqv nuqv taux yie ganh orqc. Nyei qiex naaic mbui gorx nzunc baav naaic, waac naaic longx nyei, mv baac qiex cuotv daaih mbui gorx nor, nyei sieqv gorngv, yiem daaih naaiv fatv meih hnangv nor zuqc gorngv daaih naaic mbui orqc. Meih nyei zorqv norm ndung nyei mienh orqc, gorngv daaih naaic ziqv deix mbuo gorngv, o, zeiz, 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 mbuo yiem fatv nyei yie zuqc gorngv faix deix. Mbuo gorngv faix gorngv hlo naaic mienh oix muangx naaic mienh daaih muangx nyei orqc. Mienh mv muangx naaic meih ndongc haaix nauc mienh mv muangx. Mv baac meih gorngv longx, jiez sin daaih hnangv nor zoux naaiv oc. Meih gorngv hnangv nor ninh mbuo oix zoux naaic zoux mi'aqv. Meih longc qaqv nauc ninh mbuo oix zoux daaih zoux mi'aqv. Mv baac meih gorngv longx deix. Naaiv zien nyei bun mbuo mv dungx longc ga'qiex gunv mienh, hoic mienh, haeqv mienh. Maaih camv nyei mbuo lengc jeiv zoux m'jangc dorn mienh, mbuo mv wangc siangx jaa, mv wangc siangx nyei jaa naaic mbuo hnangv nor faix ziangh hoc mbuo mv duqv hoqc daaih liuz, mbuo hnangv zanc hnangv jienv mbuo nqaeqv nor mbuo auv maiv doic ko lo nor naaic mbuo gunv ninh nor orqc. Hnangv naaic mv zeiz orqc, mbuo hnangv nor nqaeqv naaic zoux ninh hnyouv mun. Orqc, liuz nor wuov nzunc hnoi naaic, aav dangh mbuo qiex jiez baac mi'aqv orqc, mbuo hnamv nzuonx, wuov nzunc mienh zungv mun mi'aqv, mbuo mv haih yienc mi'aqv. So naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo wangc siangx nyei jaa naaic mbuo mv zeiz longc ga'qiex gunv mienh, mv zeiz hoic mienh, mv zeiz haeqv mienh, mv baac longc ga'qiex longx nyei waac naaic mienh oix muangx nor gauh longx nyei waac. Yie hiuv duqv mbuo caux yie fih hnangv orqc. Haaix dauh gorngv longx deix, meih auv gorngv longx deix nor, zuqc gorngv mbuo mv baac mbuo daaih diev jienv liuz mbuo mingh nor ninh gorngv waac longx. Gorngv longx nor mv gunv gorngv ndongc haaix zuqc mv baac mbuo zungv mv oix muangx benx orqc. Haaix dauh hnangv nor nyei. Mbuo gorngv longx nyei nor, mv gunv gorngv hnangv nor baac mienh gauh muangx deix hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa orqc, wangc siangx nyei jaa naaic se i hmuangv goux ganh cing-nzengc, ziepc zuoqv bun doic, sin hnyouv lingh wuonh goux cing-nzengc nyei bun doic, bungx hnyouv doic, cau fiem doic hnangv nor. Wangc siangx jaa hnangv nor, mv daan gorngv goux mbuo nyei sin, goux mbuo nyei hnyouv, goux mbuo lingh wuonh. Yie gorngv taux goux hnyouv naaic hnangv nor, goux sin naaic mbuo mv mingh hienx orqc. Goux hnyouv naaic maaih deix mienh nyei sin mv zoux mv baac ninh mbuo hnyouv zoux. Buatc deix mienh nyei auv, buatc mienh nyei auv, buatc mienh nyei nqox, zuqv hlo daaih naaic sung, mbuo nyei nqox yaac mv oix fioux ganh. Mbuo jiez gorn hanc, mbuo nyei hnyouv hanc mienh. Mbuo mangc wuov Facebook orqc, buatc mienh zoux mienh nyei auv daaih buatc zorng duqv nduov yaauc, buatc mienh mingh ndau ndau nziaauc, mbuo jiez gorn hanc, nqemh nyei nqox nyei auv mv dorh yie mingh naaiv nziaauc, nyei nqox dorh, mienh auv mienh nqox dorh ninh mbuo mingh Hawaii, mv baac nyei nqox zungv dorng duqv jaa duqv 20 hnyangx aqv, mv dorh yie mingh haaix ndau nziaauc jiex. Ninh mbuo jiez gorn yiem hnyouv hanc liuz, ninh mbuo hnyouv hienx. Hnyouv hienx hnangv sin nor hienx. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh hnyouv hienx, dorngx zoux mi'aqv orqc. Mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv orqc, maaih camv nyei sin mv hienx mv baac hnyouv hienx nyei. Mbuo baamh mienh mbuo kungx gorngv taux mienh nyei sin hienx wuov deix hnangv, mv baac hnyouv hienx wuov deix ni. Maaih deix naaic maaih ziex nyungc hnyouv hienx taux ziex nyungc nyei. Ninh mbuo zuqc faix fim goux jienv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Wangc siangx nyei jaa naaic hnangv nor goux ganh cing-nzengc, ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor mbuo longc jaa-sic, mv maaih haaix dauh mangc, Tin-Hungh mangc jienv nyei, mbuo zuqc goux cing-nzengc nyei bun hnyouv mv dungx hanc, hnyouv mv dungx hienx. Wangc siangx nyei jaa orqc, longc ziangh hoc caux doic. I hmuangv naaic benx longx jiex nyei doic bun doic. Mbuo zueiz jienv naaiv maaih jaa nyei mienh orqc, mv dungx gorngv dauh naaic nyei nziaauc doic, fai mv dauh naaic nyei benx nyei kuv doic, mv zeiz orqc. Se gorngv mbuo maaih jaa nyei mienh, meih auv zoux nqox caux auv nyei mienh, mbuo mv zeiz benx duqv longx jiex nyei doic, mbuo ginv dorngc doic mi'aqv. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo auv zungv mv oix caux mingh haaix ndau, mv baac ga'hlen nyei doic oix caux mingh gorx. Maaih deix mienh ninh mbuo nqox mv oix caux mingh haaix ndau, mv baac ga'hlen nyei mienh oix caux ninh mbuo mingh gorx fungc aqv. Weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv orqc, wangc siangx nyei jaa longc ziangh hoc caux doic. I hmuangv naaic mbuo buatc taux lungh muonz zanc yie mingh sorngx qaqv nor, yie buatc maaih mienh i hmuangv mienh gox mienh orqc, yangh jienv jauv mingh, yie a'hneiv gorx mbuo Iu-Mienh naaic. Ninh mbuo yie buatc yie haeqv dangh ninh mbuo, maaih deix ninh mbuo nitv fatv doic daaih nor, mv baac mv benx haaix nyungc orqc, weic zuqc haaix nyungc? Yie tengx ninh mbuo a'hneiv gorx weic zuqc haaix nyungc orqc? Naaic ninh mbuo i hmuangv jiu tong gorngv jienv waac mingh yaac duqv sorngx qaqv caux jienv mingh, hnangv nor nor tengx duqv ninh mbuo i nyungc. Wangc siangx nyei jaa longc hoc caux doic. I hmuangv naaic benx longx jiex nyei doic, longc ziangh hoc caux doic weic bun mbuo a'hneiv duqv yiem doic nyei ga'hlen. Yiem naaiv caamx baav naaiv hnangv nor. Yie gorngv taux naaiv jienv nyei wangc siangx nyei jaa oc, cau fiem goux longx ganh nyei fu'jueiv. Longc ziangh hoc caux fu'jueiv njiec buonv, njiec ziangh hoc caux mbuo fu'jueiv. Ih zanc mbuo maaih fun mbuo nyei faqv, mbuo aengx longc ziangh hoc tengx ninh mbuo. Wangc siangx jaa naaic hnangv nor, gorngv, O, yie haiz maaih deix mienh gorngv, Yie dorh fu'jueiv hlo nzengc aqv, yie mv tengx ninh mbuo zoux aqv. Mv zeiz oc. Mbuo wangc siangx nyei jaa nor, mbuo oix yietc doic nzipc jienv ziex doic. Zinh ndaangc mbuo hnangv nor, mienh dorh mbuo, mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv-fun mingh wuov douc hnangv nor. Wangc siangx nyei jaa naaic cau fiem goux longx mbuo ganh nyei fu'jueiv, goux longx mbuo ganh nyei fun-faqv, weic zuqc jienv gorngv bun mbuo hnangv yie gorngv nor, fu'jueiv naaic nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. Qiex dangx oc, mv maaih nyungc haih dorh. Ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo lingh wuonh haih caux mbuo yiem tin-dorngh naaic nduqc nyungc hnangv, jaaix jiex naaiv baamh gen mv maaih yietc nyungc. Biauv mv haih dorh mingh, cie mv haih dorh mingh, zinh nyaanh mv haih dorh mingh, fu'jueiv jaaix jiex, mbuo nyei jaa jaaix haic bun mbuo. Nqa'haav laai oc, wangc siangx nyei jaa sienx Tin-Hungh nyei waac gorngv taux jaa, njaaux taux jaa, donv taux jaa. Maiv gunv oc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo jaa, mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Wangc siangx jaa hnangv Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh guangc laanh nyei zuiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh hnamv laanh. Tin-Hungh bun ziex nzunc qangx mbuo, mbuo bun qangx mbuo nyei jaa hnangv nor. Tin-Hungh hnangv nor suonc hnyouv bun mbuo, mbuo zoux zuiz-mienh Tin-Hungh daic weic mbuo, mbuo yaac hnangv nor. Naaiv mv zeiz hngongx oc. Maaih deix mienh gorngv, O, mienh hnangv zoux daaih doqc mv baac meih mv hiuv duqv jauv nzuonx. Mv zeiz, mbuo hnamv, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv gengh jienv gorqv setv mueiz wangc siangx nyei jaa se benx yietc nyungc longx haic nyei fuqv bun taux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen orqc. Naaiv hnangv nor nyei, yie hnamv taux yie caux Meix hiuv duqv doic 30 lengh hnyangx. Wuov zanc faix nyei mingh wuic oc. Wuov zanc yietc hnyangx yietc hnyangx nor daaih nzunc mbuo nyei laangz koi wuic buangh zuqc. Liuz wuov nzunc haih faaux wuic mingh zoux gong, yietc norm hnyangx dongh yuoqv ziangh hoc buangh zuqc yiem wuov wuic dorngh. Yietc hnyangx mbuo buangh nzunc yiem wuov wuic, mbuo mienh nyei wuic, mienh lunx wuic hnangv nor buangh oc. Buangh duqv hnangv nor liuz juangc jienv zoux gong yiem wuov wuic mingh doqc sou 10 hnyangx deix dorngx. Liuz nqa'haav se daaih duqv dorng jaa daaih 22 hnyangx aqv. Liuz mbuo hnamv taux gorngv, O, nyei maengc naaiv 30 lengh hnyangx maaih mv laanh mienh yiem mbuo nyei sin-hlen, mv gunv longx fai ciouv, zinh ndaangc bieqc cin ndaix mv maaih phone oc, ndortv cin ndaix aqv, zuqc zueiz jienv caux mbuo zuov. Mbuo mv longx bueix jienv oc, horqc dorngh yaac oix zuqc maaih mienh dorh hnaangx mbuo, ninh dorh donx hnaangx bun mbuo. Mbuo hnamv taux naaiv nor mbuo jangx taux, O, dauh mienh nyei maengc taux mbuo. Mbuo maaih deix oc, mbuo nyei auv mbuo nqox yiem mbuo nyei sin-hlen 30, 40 hnyangx, 50 hnyangx. Maaih deix mbuo faix nyei zungv caux jienv mbuo yiem taux ih zanc. Mv gunv gorngv mbuo yangh nyei jauv ndongc haaix mbiaangc, ndongc haaix juiz, maaih wuom-baamc ndorngh ndongc haaix ndo, ndorqc-ndorqc mblorqv-lorqv, lingh lingh king-king, mbuo nyei auv mbuo nqox caux jienv mbuo mingh. Ken jienv maaih deix haih ken, maaih deix ken mbuo, ninh mbuo ganh zungv ndorpc caux jienv. Ndongc naaiv lauh taux oc, mbuo zuqc ken jienv mingh taux dorngx dongh Tin-Hungh heuc mbuo ken nyei dorngx. Sienx Yesu mienh i hmuangv dorng jaa naaic, mbuo juangc jienv jauv yangh mingh tin-dorngh, mingh taux dorh hepc wuov diuh jauv. Mbuo buatc cing nyei oc, yiem dauh doix mienh nyei maengc, Aa^ndam caux Haawaa nyei maengc, Saadaan hoic ninh mbuo, Saadaan nduov ninh mbuo baamz zuiz. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei oc, mbuo maaih ziangh hoc mienv haih daaih yuoqc, haih nduov mbuo, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh, bun mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Aa^ndam caux Haawaa muonz-muonz caux Tin-Hungh yangh jauv wangc siangx nyei, zuov taux ninh mbuo zoux liuz zuiz mv wangc siangx. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv nyiemc zuiz, hiuv duqv guangc zuiz liuz, mingh wuov douc jiex daaih nyei sic mbuo mv haih yienc, mv baac mingh wuov douc mbuo haih zorc longx daaih mingh wuov douc. Weic naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo guangc liuz mbuo mv zungh nzamc dongh mbuo jiex daaih nyei, mv baac mbuo mangc dongh mbuo mingh wuov ndaangc hingv nyei ziangh hoc. Ih hnoi oc, yie mv gunv gorngv taux gorngv meih mbuo nyei jaa wangc siangx fai mv wangc siangx, yie nyei mauv se oix bun mbuo maaih wangc siangx nyei jaa. Meih mbuo ganh zaah ganh mbuo ganh oc, liuz zaah ganh mbuo nyei maengc, mbuo wangc siangx nyei fai, mbuo nyei jaa wangc siangx nyei fai, deix baav mbuo zungv mv gaengh maaih jaa oc. Maaih deix mbuo zueiz jienv maaih gorngv, O, yie zungv mv gaengh maaih jaa. Yie gorngv taux wangc siangx jaa nor, mv haih tengx yie, haih tengx nyei. Mbuo simv jienv deix oc, mbuo buatc taux naaic, mbuo simv jienv hnangv nor nor, mbuo haih ginv duqv zuqc. Mbuo mv gaengh duqv dorh jaa nyei mienh. Hnangv gorngv nor, wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz hungh hec. Mbuo zaah mbuo ganh oc, zaah mbuo ganh, zorc mbuo ganh, longc qangx zorc jaa, ei Ziouv nyei waac zorc. Mv gaengh dorng jaa nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac ginv, ei jienv Ziouv nyei waac lorz jaa. Mv dungx gorngv mbuo zoux dorngc nzunc aengx dorngc nzunc aengx dorngc nzunc mbuo mv hoqc duqv. Da'yietv nzunc mbuo gorngv mienh nduov mbuo oc, naaic yie longc dorngc weic zuqc mienh nduov yie, hnangv nor da'nyeic nzunc ni, Da'faam nzunc ni mienh aengx nduov meih fai? Fai meih zanc-zanc zuqc mienh nduov orqc? Fai meih ginv dorngc? Fai meih mv muangx Tin-Hungh waac? Sienx Tin-Hungh nyei mienh dorng jaa se Tin-Hungh nyei naamh nyouz juangc jienv jauv yangh mingh tin-dorngh. Laanh ken laanh, mbuo maaih auv maaih nqox mienh yie oix kuinx mbuo orqc, mbuo laanh ken laanh, laanh dorh laanh, laanh fongv laanh, faaux mbong njiec zuiz, mv gunv ndongc haaix hepc nyei jauv, weic tengx doic haih juangc jienv yangh mingh hepc wuov diuh jauv, mingh zaangc Diex wuov norm jauv, wuov diuh biauv. Mingh wuov diuh jauv naaiv mv zeiz hungh hec. Mbuo qiemx zuqc mv laanh mienh yiem mbuo ga'hlen. Mbuo qiemx zuqc mv dauh mienh gorngv waac orn mbuo hnyouv. Ninh mbuo zoux gong nzuonx daaih, mbuo buatc ninh mbuo hmien sou-soux zoux hnyouv. Mv dungx gorngv, aav, zoux gong nzuonx daaih nor, naaic gaax ninh mbuo ih hnoi gong hnangv nor. Gorngv longx deix orn ninh mbuo hnyouv, weic zuqc yiem gong maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo hnangv nor orn taux ninh mbuo, mbuo zoux nqox zoux auv nyei mienh. Weic zuqc yiem naaiv norm baamh gen oc, mv zeiz hungh hec. Mbuo maaih wangc siangx nyei jaa yaac mv zeiz hungh hec. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih maaih wangc siangx nyei jaa. Lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih Tin-Hungh waac tengx jienv mbuo. Kungx ei Ziouv nyei waac hnangv haih bun i laanh zuiz-mienh. Kungx ei Ziouv nyei waac bun i laanh zuiz-mienh dorng jaa, duqv Ziouv liepc jaa daaih haih wangc siangx nyei jaa. Mv zuqc zuiz baeng, mv zuqc zuiz morh linc mbuo, mv zuqc zuiz hoic mbuo. Maaih ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc nyei. Mbuo buangh sic, buangh baac sic, mv lauh buangh sic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih jaa tengx jienv mbuo. Mbuo hiuv duqv lorqc, zorqv mbuo mv maaih sic mienh mbuo mv hiuv duqv, mv baac yie ganh nyei maengc lauh lauh Tin-Hungh dorh nyungc daaih bun jienv zaux mun daaih. Liuz zaux mun daaih paaix liuz zaux zueiz jienv wuov, mbiaac jienv biaav. Hnaangx zouv ziangx an jienv wuov mv haih zorqv nyanc. Gorngv yie ganh mingh hiux nor, hiux daaih mbiaac jienv biaav liuz hnaangx zanc kung nzengc mi'aqv, bouh jienv mingh liuz dongh nzengc kung nzengc. Zeiz gorngv mbuox nyei auv, yie gorngv hiux an jienv dieh, hiux an jienv dieh liuz namx maaih baac mv gunv hnangv baac yie nyanc ziouc yie ganh mingh zueiz jienv dieh nyanc duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo mv maaih laanh mienh nor, meih paaix liuz zaux zueiz yie biauv haaix dauh tengx meih? Meih heuc hmuangv doic, ninh haih tengx nzunc baav meih nyei, ninh zuqc zoux gong, jiu-baang doic, ninh mv zuqc haih tengx meih. Mv baac maaih meih auv meih nqox. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo maaih auv mbuo nqox naaic, longx jiex dongh mbuo maaih nyei. Longx jiex mbuo maaih aqv, mv zeiz ga'nyiec, mv baac dongh mbuo maaih nyei. Weic zuqc naaic gengh jienv haic bun taux mbuo, mbuo mv zieqv duqv naaic, mv zieqv duqv jaa jaax-zinh, jaa nyei jienv, mbuo mv hiuv duqv naaic orqc. Naaic mbuo mangc taux naaic liuz dieh norm buoqc zaangc orqc, mbuo hoqc taux hnangv haaix nor ceix wangc siangx nyei jaa. Oix longc i ziex nyungc za'eix daaih ceix bun mbuo haih maaih gengh wangc siangx nyei jaa. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc ndongc daaih dongh mv nyungc mienh, yiem naaiv mingh taux nzuonx seix daaih dongh mv nyungc mienh se binc mv zeiz orqc. Yiem naaiv mbuo maaih douc, maaih douc mbuo corc ziangh nyei. Mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ceix mbuo nyei jaa daaih bun mbuo wangc siangx nyei. Feix duqv gorngv zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc zungv haih hnangv nor hnamv, haih hnangv nor zoux, duqv nduov maaih orn-lorqc, oix maaih dongh nyungc maengc yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Mv daan naaic hnangv, yie mbuo gengh laengz zingh meih bun yie mbuo haiz taux meih nyei waac, haiz taux mv deix mbiuv gorngv taux gorngv wangc siangx nyei jaa caux wangc siangx nyei jaa naaic mbiuv gengh buatc nqaengc gorx mengh gorx. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih deix mv wangc siangx, maaih deix wangc siangx, mv maaih haaix dauh haih dunh yunh nyei wangc siangx. Maaih ziex norm dorngx yie mbuo zuqc yienc, maaih ziex norm dorngx yie mbuo zuqc zorc, maaih ziex norm dorngx yie mbuo zuqc tiuv, maaih ziex norm dorngx yie mbuo zuqc nyiemc, yie mbuo zoux dorngc nyei. Weic naaiv tov Ziouv gengh dorh Ziouv nyei waac daaih nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv, hnangv longc i maengx nzuqc laic. Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux. Ziouv nyei waac gengh nzopv taux yie gengh seix haic ih hnoi, Zaangc Diex. Zeiz nyei yie dorh qangx daaih douc Ziouv nyei waac mv baac Ziouv nyei waac ganh nzopv taux yie, jangx taux ziex nyungc dongh yie njaaux nyei ih hnoi, Zaangc Diex. Nzopv taux yie ganh, nuqv taux yie ganh nyei maengc. Yie qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv, dongh yie maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, maaih zengc njiec nyei qangx, bun yie haih yienc daaih mingh wuov douc. Mv daan gorngv yie nyei jiu tong caux yie nyei m'sieqv dorn caux yie nyei fu'jueiv caux yie nyei domh mienh caux jiu-baang doic haih yienc, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo mouz laanh mienh haih zaah taux yie mbuo ganh nyei maengc, kauv yie mbuo ganh nyei hnyouv, dongh ih hnoi yie mbuo haiz nyei mv dungx baeqc baeqc haiz liuz cuotv mingh ziangx nyei nyungc. Mv baac bun yie mbuo gengh nzuonx mingh, aengx bungx mangc, aengx corngh, aengx zaah. Mangc gaax yie mbuo nyei jaa se hnangv nor, weic zuqc gengh jienv haic bun taux yie mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo, tov Ziouv goux jienv yie mbuo jaa. Laengz zingh meih liepc jaa daaih. Ndaangc meih liepc lingc liepc leiz, meih liepc jaa, dongh da'yietv jiex wuov nyungc meih liepc daaih, bun Aa^ndam caux Haawaa duqv dorng jaa, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei fuqv dorng jaa yiem naaiv baamh gen nduqc nyungc hnangv, caamx baav yiem naaiv hnangv. Yie mbuo maaih deix ziangh hoc nangv jienv njiec, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv jaa nyei jaax-zinh. jaa nyei jienv, jaa nyei jaaix, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc yie mbuo duqv dorng liuz jaa, yiem tin-dorngh mv duqv aqv. Weic naaiv hnangv naaic bun yie mbuo gauh hiuv duqv ziangh hoc nangv jienv mingh gengh jaaix haic bun yie mbuo oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.